Para sa Antique News Updates, ang mga balita nga natipon kang Antique News Team. Lima ka mga LGU nakabaton kang Gawad Kalasag Award. Governor Cadiao nakipagbahin sa Governors League meeting. Gobyerno probinsyal nag-implementar kang road projects sa Fabrica, Hamtic. Halin sa PIO News Center, ang inyo tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa mga detalye kang nagapanguna nga balita. Lima ka LGU sa probinsya kang Antique nakabaton kang Gawad Kalasag Award. Dya ang akun nga report. Lima ka local government unit sa probinsya nakabaton kang 23rd Gawad Kalasag Seal. Ginpasidunggan kang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 ang lima ka LGU nga Barbaza, Culasi, Patnongon, Sibalom kag Valderrama para sa andang full compliance sa disaster preparedness standards kang Pebrero 13, kadya nga tuig sa JCMC Hall, New Capitol Building, sa banwa kang San Jose. Ang lima ka mga kabanwahan nga dya may ratings nga 2.48, 1.5, 1.6, 1.72, kag 2.42, nga nangin rason para maabay sanda sa fully complied. Ang Gawad Kalasag nagatugro kang pasidungog sa nalain-lain nga kategorya, pareho kang special recognitions sa government agencies, institutions, civil society organizations, private sectors, kag mga tawo nga nagasuporta sa disaster risk reduction ukon DRR, kag climate change adaptation ukon CCA. Para sa Antique News Update, ako dya si Rica Belmonte, PIO Antique. Governor Cadiao nakipagbahin sa Governors League meeting. Para sa dugang nga detalye, may report si Mac Cuyu. Governor Cadiao nakipagbahin sa Governors League meeting. Kang tinalikdan nga Pebrero 11, nakipag-imaw si Governor Cadiao sa mga parehos na nga gobernador para sa espesyal nga pakipagsapol nga ginatig-ulohan nga Tawid Ken Tayab o Taking Root and Soaring High. Kag dya, ginhiwat sa Vigan City, Ilocos Sur. Isara sa andang kaimaw amo si Attorney Benjamin Benhur Abalos Jr., ang Secretary of the Department of Interior and Local Government o DILG. Sa ana nga mensahe, ginpatpat na ang mga prayoridad kang andang talatapan. Ana gid nga ginahingyo nga mabaskog ang koordinasyon kang mga LGU kag mga national government agencies para makahimo kang mga lihok nga masolusyonan ang mga problema sa basura, gataas nga kaso kang HIV sa mga pamatan-on, kag seguridad sa pagkaon. Para sa Antique News Update, ako si Mac Cuyu, PIO Antique. Mga proyekto sa banwa kang Hamtic ginpasalamatan. Para sa dugang nga report, may balita si Aiza Alvarez. Mga proyekto kang probinsya sa pagpanikasug kang atun Gobernador Rhodora J. Cadiao ang ginpasalamatan gid kang mga taga-Fabrica, Hamtic, kung sa diin ang dyang mga proyekto ang may bahul nga epekto para sa kauswagan kang barangay. Dugang kadya ang mga proyekto kang probinsya sa General Fullon National School sa Fabrica, Hamtic nga slope protection ang ginpasalamatan gid kang mga manunudlo sa atun gobernadora. Para sa Antique News Update, Aiza Alvarez, Ans Immersion Student. Ang matuod nga Antiqueño may matuod nga progreso. Para sa report, rudya si Brix Ostan. Ang pagpalangga kag pag-ulikid ni Governor Cadiao sa tagsa ka Antiqueño, ilabi na gid sa mga kamal-aman, ang isara sa mga tikang kang anang administrasyon, agud mapasiguro nga ang tagsa ka kamal-aman makabenepisyo paagi sa mga programa kang gobyerno, ilabi run gid ang Kabalaka Program. Mayad nga adlawon, Gob. Ako si Tesalonica Blancia, nga taga-Sinundulan, San Remigio. Salamat gid nga nakilala ta ikaw. Nga kauna, nga gamay ka pa, nadadara kang tatay mo. Panaw gani sanda, isala na ikaw sa balay. Ako nagapakaun kanimo. Mao na nga ginapasalamatan ko gid kadya, Gob. ang pagbalos mo kanakun. Salamat gid, Ginoo, sa pensyon nga ginatugro mo, kag sa birthday ko nga to, ginadumdum mo man ako. Salamat man sa kabalaka. Salamat gid, Gob, nakilala ta ikaw. Ikaw ang gobernador nga nagasal-i kay tatay mo. Gani, kadya nga aga, nagapasalamat gid ako kanimo sa pagkilala mo kanakun, nga nakasapupo man ako kauna kanimo kang gamay ka pa. Ginabakal ko ikaw pagkaun ko, hay wara run takun ti obra. Baw lang ra akun ginabakal ka dapli ko, pagkaun ko. Hay wara run takun ti ginasarigan. Ako run lang sara. Salamat gid kang mga bugay nga ginatugro mo kanakun, salamat gid. Palangga ko gid amo rugya nga mga mal-am. Ang tuduk gid nga halimbawa ka sangka lider nga matuod nga Antiqueño para sa matuod nga progreso. Brix Ostan, PIO Antique. Gani, agto kita sa Tinaga Kinaray-a kag Trivia Antiqueño, nga igadul-ong nanda ni Manuela Samulde kag Maki Torrechilla. Kruhay kasimanwa, ang atun Tinaga Kinaray-a sa kadya nga adlaw kang mga tagipusuon amo ang bingkong. Nagakahulugan dya nga wara ikaw ti kaparehas kag napaslawan sa gugma. Wara ti karelasyon, kahigugma ukon ka-date. Kabay nga bukun kamo bingkong sa kadya nga Valentine's Day. Ako si Manuela P. Samulde para sa Tinaga Kinaray-a. Man-an nyo bala nga duro ang mga single nga lalaki rugya sa probinsya kang Antique? Dya suno sa datos halin sa PSA Antique, base sa anda nga pinakaurihi nga single population sex ratio. Ang dya nga ratio nagapakita nga sa kada 122 ka mga single nga lalaki rugya sa probinsya kang Antique, may 100 ka mga single nga babayi. Ang dya nga ratio nagapakita man nga mas duro ang single nga mga lalaki kumpara sa single nga babayi rugya sa probinsya kang Antique. Gani, mga kasimanwa, especially sa mga single dyan, may time pa kita para nga makahingagaw. Ako dya, si Maki Magbanwa Torrechilla. Happy Valentine's Day, mga kasimanwa! Kag kita-ay kita liwat sa masunod nga edisyon kang Trivia Antiqueño. Antes kita magtakup, dya ang mensahe kang atun pinalangga nga gobernadora para sa Valentine's Day. Kag amo dya mga balita nga natipon kang PIO News Team. Sa liwan, ako si Rica Belmonte, nagatamyaw kaninyo, mayad nga adlaw, probinsya kang Antique.